Ustadz ya? Nggak sepanjang itu kali, Din. Emang panjangnya segitu ya, Mon? Lu melebih-lebihkan, Din. Ngomong ribut itu nggak sepanjang itu. Orang cuma segini doang, pada ribut aja. Gitu. Udah. Gue bilang jangan pada ribut, malah pada ribut aja. Nah, segitu, Bos. Diam. Ya udah, Din. Lo tambahin garam tuh. Pisan gawe gelo suwe ora tau jamu jamu kadang tela suwe ra ketemu temu pisan gawe gelo. Jamu gedang tela suwe ra ketemu temu. Ngapain sih kok pada berantem? Kita mau bikin teh buat tamu. Ya jangan rebutan toh. Oh iya ya. Ngapain liatin aku? Jadi Pak Abdul mau beli yang mana? Untuk saat ini, saya belum bisa beli. Kalau nggak bisa beli, bilang Pak dari tadi. Jangan marah dong. Nanti bisa jatuh cintrong loh sama saya. Maaf ya Pak, saya nggak bisa jatuh cinta sama gentong. Loh, ceweknya kemana, Bos? Jangan nanyain cewek itu lagi. Dia pikir dia siapa bilang gua kayak gentong. Emang gua kayak gentong? Mentang-mentang gua gendut disamain kayak gentong gitu. Emang gua kayak gentong, Din? Lu kenapa lu ngangguk? Ngangguk saya berarti enggak, Bos. Lu ketawain gue, Mon? Enggak, Bos. Ngetawain Udin. Itu ngapain tuh? Gotong-gotong cangkir pakai berdua segala. Oh, enggak ngapa-ngapain, Bos. Kita balik lagi ke dapur, Din. Enggak kalian. Enggak. Emang dipikir gue bisa jatuh cinta sama kendi? Ini apa lagi maksudnya nih? Piring kosong. Mentang-mentang gue gendut apa gue dikasih piring kosong? Gak boleh makan gitu maksudnya. Tanyain ke Butut, Gih. Makanannya udah siap apa belum? Maaf, Bos. Bos nyuruh saya Pak Udin. Ya lo lah. Kok saya, Bos? Kan tadi Bos bilang, coba tanya Butut, makanannya udah siap apa belum? Kan Bos nggak nyebut nama saya. Emang gua nggak nyebut nama, tapi karena lo yang nyaut, ya udah lo yang manggil. Loh, sudah pada di sini toh. Aku baru naruh piring sama air minum aja. Makanannya mana, Butut? Gua aja yang nanya. Butut, makanannya mana? Masih di dapur. Ya ambilin. Bantuin. Din, bantuin. Kok saya sih, Bos? Kalau gue nyuruh Temon, terus makanannya kena tangan dia, jadi basi. Ini sayur dan ayam bakarnya. Bawa keluar dulu. Kok dibawa keluar? Iya, dibawa keluar dari dapur. Harusnya kan dibawa masuk ke ruang makan. Keluar. Masuk. Keluar. Masuk. Keluar. Masuk. Keluar. Keluar. Permisi. Ini sayurnya. Ini ayam bakar. Silakan. Maksud lo apa, Din? Lo mau nyindir gue gendut? Gue nggak dikasih nasi putih. Oh, jangan-jangan lo sekongkol sama cewek penjual pengharum itu. Ya, Pan? Lo mau bilang gue kayak gentong? Enggak, Bos. Atau kayak kendi? Enggak. Terus lu bilang gue kayak apa? Oh, kayak bos. Ya mana nasi putihnya? Gua kan biasa makan nasi. Masih di dapur, bos. Ambil. Buruan. Cepetan. Kita semua pada lapar. Lu mau bikin gua mati kelaparan? Udah. Ini juga mau saya ambil. Buruan dong, Din. Kita kan lapar. Ah, diam. Berdua jangan nangis, gua jadi sedih. Suwe ora tau jamu, jamu gedeng asem. Suwe temu temu pisan ra iso mikir. Udah, berhenti, Bos. Jangan nangis. Bang nangis, orang gua cekukan. Ini nasinya, bos. Dituangin dong. Maaf. Udah jangan banyak-banyak, segini aja. Ntar gua gendut lagi. Sayurnya kurang garam nih. Masa sih, bos? Mau lu apain? Mau nyoba, kan kata bos kurang garam. Lu nyobainnya jangan di mangkok dong. Kalau lu nyobainnya di mangkok, nanti mulut lu kena kuah, terus kuahnya gue makan, gue bisa tetanus. Mon. Biasanya yang bikin tetanus itu mulutnya lebar. Sama yang mulutnya penyok. Ah, udah. Ada ribut aja lu berdua. Ngapain lu ngeliatin gue? Kok bos nggak kayak biasanya sih? Gak kayak biasa bagaimana? Biasanya kalau bos marahin kita kan ngomong ributnya panjang, bos. Kayak gini nih, bos. Udah. Kalian berdua pada ribut aja. Gak sepanjang itu kali, Din. Emang panjangnya segitu ya, Mon? Lu melebih-lebihkan, Din. Ngomong ribut itu nggak sepanjang itu. Orang cuma segini doang, pada ribut aja. Gitu. Udah. Gue bilang jangan pada ribut, malah pada ribut aja. Nah, segitu, bos. Diam. Ya udah, Din. Lo tambahin garam tuh sayur. Mon, daripada gue bolak-balik ke dapur, lu aja deh yang ke dapur. Jangan temon, ntar tetanus. Kok sayurnya dibawa lagi? Kurang garam. Butut kalau masak kira-kira dong. Dicoba dulu, kurang bumbu ini, kurang bumbu itu. Main angkat aja. Nih, rasain, kurang garam kan? Lebih baik kurang garam masih bisa ditambahin. Padahal kalau keasinan dibilang aku mau kawin. Padahal aku masih pingin menjomblo. Lagian cowok yang saya taksir nggak mau sih. Halo Karina. Enggak, Kak Abdel lagi nggak ngapa-ngapain. Ya udah, Kak Abdel jemput Karina ke kampus, habis itu kita makan di luar ya. Kak Abdel lagi nggak nafsu makan di rumah. Oke. Cie, mau makan berdua nih. Cie, gonggong nih. Bos kemana, Mon? Bos makan di luar. Lu kelamaan sih. Sini saya, Bos gimana sih? Nunggu gitu aja nggak kuat. Gimana sih, Bos?